Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче виртуаллӑ концерт залӗ уҫӑлчӗ. Малашне тӗнчери тата ҫӗршыври чи паллӑ залсенчи илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе регионтан тухмасӑрах киленме пулӗ. Пысӑк та хӑтлӑ залра ҫын йышлӑ. Сцена ҫинчен вара джаз юррин Олег Лунстрем ячӗллӗ патшалӑх камера оркестрӗн илемлӗ кӗвви янӑрать. Экран урлӑ шӑранать пулсан та вӑл хӑйӗн асамлӑхӗпе пурне те тыткӑнлама пултарчӗ. Ҫапла, малашне инҫе ҫула тухмасӑр тӑван енри залра ларсах Мускаври тата ытти хуласемпе ҫӗршывсенчи пултарулӑх ушкӑнӗсене курса киленме, юрӑ-кӗвӗ итлесе канма пулӗ. Ҫак ырлӑха Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче уҫнӑ виртуаллӑ концерт залӗ парнелет. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви пулӑшнипе хута янӑ. Виртуаллӑ концерт залӗн тӗп тӗллевӗ регионсенчи, муниципалитетсенчи, ялсенчи ҫамрӑксене, ача-пӑчасене, вӗренекенсене, халӑха пӗтӗм тӗнчери паллӑ постановкӑсемпе, классикӑллӑ концерт концерчӗсемпе паллаштарасси. Кун пек виртуаллӑ зал Чӑваш Енре пӗрремӗш. Ӳнер тӗнчипе киленме кирек кам та пултарать. Виртуаллӑ концерт залӗ студентсемшӗн те, шкул ачисемпе шӑпӑрлансемшӗн те, аслӑ ҫулхи ҫынсемшӗн те пуриншӗн те уҫӑ. Ман шутпа питӗ лайӑх культура институтӗнче ӑна уҫни, мӗншӗн тесен студентсем чи чаплӑ концертсене курса пӗтӗм Раҫҫейри чи лайӑх артистсене ҫеҫ мар, тӗнчери чи чаплӑ артистсем Мускаври филармонинче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. Вӗсен пур май вӗсенчен вӗренме, малалла хӑйсен талантне аталантарма. Виртуаллӑ зала уҫни халӑха ӳнер культурипе кӑсӑкланма, аталанма пулӑшӗ. Залра кӑтартакан концертсен видеоматериалӗсемпе Шупашкара Мускаври патшалӑх филармонийӗ тивӗҫтерет. Вӗсене икӗ тӗрлӗ курма пулӗ: тӳрӗ трансляципе тата малтан ҫырса илнӗ запись урлӑ. Ҫитес вӑхӑтра мӗнле концерт кӑтартассине ӳнер институчӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Павел Редков.